aliyense amene akugona mu usiku wa Getsemani umenewu apanga zimene samaganiza. Chimene chikundidabwitsa ndichonena kuti pa mafanizo onse okamba za zochitika mu ufumu wakumwamba, za zochitika mu ufumu wa Mulungu, Yesu Khristu akulikamba fanizo limene lilana mwa 10 mosiyanira napo ndi mafanizo ena onse amene afanizira za ufumu wakumwamba. Vinyo anamwedwadi, mowa unamwedwadi, madansi anachitikadi, kuvina kunachitikadi, ndiye amanyamula zikho za Yehova zimenezi, amanyamula zikho za golide zimenezi. Ineyo ngati ndimadutsa ziwanda mu mphamvu ya Mzimu Woyera, osati mphamvu ya ziwanda ngati mene anthu ena akundinenera, inuyo ndithu ufumu wakumwamba wafika pa inu. Tikulandireni kutsiku lopambana linanso limene Mulungu wakumwamba watipatsa kuti tikhale pamodzi ndi kugawana mawu ake. Zikomo chifukwa chotenga nthawi yanu kuti muli pamenepo tikhalire limodzi mu phunziro lathu la tsiku la lero. Phunziro lathu la tsiku la lero likuchokera pa mutu wonena kuti kuyipa kolapa tchimo imfa itafika. Kuyipa kolapa tchimo imfa itafika. Titseke m'maso tipemphere. Oyera ndolemekezeka ndinu Mulungu okhala kumwamba, yakwananso nthawi yopambana imene mwatipatsa kuti tikhale pamodzi ndi kugawana mawu anu. Khanafe ndi kutsogolera mu zochitika izi zonse mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen. Kuyipa kolapa tchimo imfa itafika. Kuyipa kolapa tchimo imfa itafika. Mu nthawi ino tikufuna tigawane za chinthu chimenechi kuti kodi kuyipa kolapa tchimo imfa itafika tichani. Chifukwa nthawi zambiri tilipo anthu ambiri amene pakukhala moyo wathu wauzimu timaganizira kuti chinthu chabwino chimene chingamchitikire munthu ndichonena kuti munthuyo alape pamene watsala pang'ono kufa. Ndi anthu ambiri ndithu timakhala ndi maganizo amenewa ndikumakambirana ndikumanena kuti koma utangoti watsala pang'ono kufa ndikupeza mwayi ndithu olapa, zikhoza kukhala zinthu zabwino, zikhoza kukhala zinthu zachidule. Ndiye tikufuna tigawane mphunziro limeneli kuti kodi kwenikweni ganizo limeneli limene ambiri timakhala nalo lonena kuti munthu utangolapa utatsala pang'ono kufa zikhoza kukhala zinthu zabwino, utangolapa utatsala pang'ono kuchita ngozi zikhoza kukhala zinthu zabwino, kuti utalapa uli pa bedi utatsala pang'ono kumwalira zikhoza kukhala zinthu zabwino. Komano ganizo limeneli lili silabwino. Ndiye mphunziro ili tifuna tigawane zinthu zingapo zimene zitatithandize ndithu kuti tikathe kuona ndi kumvetsetsa kuti ganizo ilili lolapa tchimo pamene imfa yayandikira, pamene imfa yatsala pang'ono kutipeza si ganizo labwino. Nthawi zambiri anthu fe tikamakhala timaona ngati kuti kwenikweni chipulumutso, kwenikweni chimene Mulungu amafuna, chimene chimafunikira pa moyo wa munthu chonena kuti pa nthawi imene munthu watsala pang'ono kufa, kuti kapena kuti pa nthawi imene munthu afuna kufa, pa nthawi imene munthu akufa, munthuyo apezeke kuti alibe mulandu wina uliwonse ndi Mulungu wakumwamba. Ichi ndi chinthu chimene anthu ambiri timakhala timaganiza kuti ukalowe kumwamba, kuti ukapezeke mu ufumuwo, kuti ukapezeke kuphwando la mwana wankhosako, ndithu kuyenera kuti pa nthawi imene iweyo ukumwalira ukhale kuti ulibe mulandu wina uliwonse ndi Mulungu wakumwamba. Ndiye timakhala ndikumaganiza kuti ndiye kuti ngati zili chonchi zikuyenera kuti nthawi zonse munthu uziyenda machimo ako utalapa, nthawi zonse munthu uzikhala kuti machimo ako atani walapa. Ndiye kuti zikatero dati wamwalira machimo ako utalapa, ndiye kuti zikhala bwino, ndiye kuti iweyo udzafika kulemero umene udzafika kumtendero umenewu. Timakhala ndikumalakalaka ndithu tikamachoka mmakomo kwathu kumapemphera mamawa mundikhululukire mphulupulu zanga zonse, ndikumalingalira ndithu kuti zitangochitika utagwada kumene mamawa ndikupemphera Mbuye mundikhululukire mphulupulu, ndikukukhululukira machimo ako onse, then kunyamuka kupita kuntchito, kunyamuka kupita ku sukulu, kunyamuka kupita ku business, galimoto ndikugunda mwangozi, usanapange tchimo lina lililonse, usananene bodza lina lililonse, usanatukwanizane ndi munthu wina aliyense, usanapange chinyengo china chilichonse, usanapange chakuba china chilichonse. Ndiye kuti zitati zatero munthu nkumwalira ukungochokera polapa zikhoza kukhala bwino, chifukwa ukhoza kukhala kuti iweyo wamwalira milandu yako yonse kwa Mulungu utapepesa, wamwalira milandu yako yonse kwa Mulungu utalapa. Ndipo timakhala kumaganiza kuti ndithu zitachitika ndithu usiku pamene ukuyandikira kugona nkugwada, monga timachitira nthawi zonse tikamagona kupemphera, ndikupemphera Ambuye ndikudziwa mu tsiku lisine yakhule bwino, sinaganize bwino, sinachite bwino, Ambuye mundikhululukire. Ndiye Mulungu atakukhululukira ndikugona mkati mwa usiku pezeka kuti uli kutulo konko munthu wamwalira, ukhoza kukhala mwayi wabwino ndithu kuti iweyo wamwalira, iweyo wafa, ulibe mulandu ndi Mulungu,
ulibe ndi mangawa ndi Mulungu. Komano zikachitika kuti munthu wamwalira usanalape machimo, ndiye kuti ndithu zimenezozo sizinaende bwino, zimenezozo sizinakhale bwino. Then nthawi zambiri anthu ambiri timakhala ndi maganizo oterewa kuti ndithu ngati pali chinthu chachidule choti munthu ukapezekere kumoyo winawo ndichongonena kuti pamene ukuona kuti imfa yatsala pang'ono pamene popo ingolapiratu iweyo, ndiye kuti iweyo zako zikhala bwino. Ndiye muphunziro ili tifuna tigawane kuti kodi kuyipa kwa ganizo limeneli ndi chani, kodi kuyipa kwa ganizo lonena kuti tidzalapabe tidzasinthabe tikadzayiona kuti imfa yayandikira, kwenikweni kuyipa kwake kwa ganizo limeneli ndi chani. Chinthu choyambirira ndichonena kuti chipulumutso sikulapa kokha. Chipulumutso sikulapa kokha. Mulungu sakufuna anthu ongolapa tchimo kokha, akufuna anthu osinthika. Kuyipa kolapa tchimo pamene imfa yafika, chinthu choyambirira kuyipa kwake nkonena kuti chipulumutso cha munthu sikulapa tchimo kokha iyayi. Mulungu sikuti akungofuna munthu amene walapa machimo ake. Mulungu sikuti akungofuna munthu amene wapepesa kwa iyeyo machimo ake iyayi. Mulungu akufuna anthu amene ali anthu otani, ali anthu osinthika. Yohane 3:3-5 Yesu anayankha nati kwa iye, indetu ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhonza kuona ufumu wa Mulungu. Yesu anayankha, indetu ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhonza kulowa ufumu wa Mulungu. Apa inali nthawi imene Nikodemu ankapita kwa Yesu Khristu kumakakambirana naye za chipulumutso, kuti kodi lingatani kuti tipulumutsidwe, chifukwa ndi khumbo la munthu wina aliyense kuti ndithu akapezeke nawo mu moyo wosatha, akapezeke nawo kumwamba, akapezeke nawo ku phwando la mwana wankhosa. Ndiye linali tsiku limene Nikodemu ankamuwuza Yesu, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi, inde mphunzitsi ochoka kwa Mulunguyo. Ndiye Yesu Khristu amadziwa kumene Nikodemu amalowera ndi nkhaniyo, amafuna adzadziwe nkhani za chipulumutso kuti achite chani. Ndiye Yesu Khristu anangopita straight kukamba nkhaniyo, ndi akumuwuza Nikodemo kuti Nikodemo, dziwa ichi, munthu ngati sabadwa mwatsopano, munthu ngati sabadwa mwa madzi ndi mzimu, munthuyo choyambirira sangathe kuona ufumu wa Mulungu. Munthuyo sangathe kulowa mu ufumu wa Mulungu, chifukwa sungalowe m'malo mmene iwe sumuona, sungalowe m'malo mmene iwe sukumudziwa. Ndi Yesu Khristu akumuwuza Nikodemo kuti mulowe mu ufumuwo, kuti mukapeze moyo osathawo, kuti mulowe mu chipulumutsocho, munthu sizingatheke olozitatani. Munthuyo akuyenera kuti abadwe munthuyo mwatsopano, munthuyo abadwe mwatsopano. Ndiye kubadwa mwatsopano kumene ku Yesu Khristu akufotokoza bwino kuti ndi kubadwa mwa madzi ndi mzimu oyera, kutanthauza kuti ndithudi chimene chikumpangitsa munthu kuti alowe mu ufumuwo, chimene chikumpangitsa munthu kuti apulumutsidwe, sikungopepesa kokha, Ambuye ndapanga chakuti mundikhululukire, sikungolapa kokha, Ambuye ndapanga chakuti mundikhululukire. Munthuyo akuyenera akhale osinthika, munthuyo akuyenera akhale obadwa mwatsopano, akhale obadwa mwa madzi, akhalenso munthuyo obadwa mwa mzimu. 1 Korinto 15:50 Koma ndinena ichi abale, kuti thupi ndi mwazi sizingathe kulowa ufumu wa Mulungu, kapena chivundi sichilowa chisavundi. Apa Yesu Khristu atayankhula ndi Nikodemo, namuwuza Nikodemo kunena kuti Nikodemo tu chabadwa mthupi chikhala mthupi, chabadwa mzimu chikhala mzimu. Ndi apa pa Korinto Paulo akunena kuti ichichi chinthu ichi muchidziwa abale inu, kuti thupi ndi mwazi sizingathe kulowa mu ufumu wa Mulungu. Thupi ndi mwazi sizingathe kulowa mu ufumu wa Mulungu, koma ndi chimalowa mu ufumu wa Mulungu ndi chani? Chimene chimalowa mu ufumu wa Mulungu ndi mzimu, umene Yesu Khristu anamuwuza Nikodemo kuti ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu satha kulowa mu ufumu wa Mulungu. Chabadwa ku thupi chikhala ku thupi, chabadwa mu mzimu chikhala mu chani? Chikhala mu mzimu. Ndi chimene chabadwa mwatsopanocho tsopano chimene chimalowa mu ufumu wa kumwamba. Osanena kuti munthu amene wangolapa tchimo, amene wangopepesa machimo ake ndi amene amalowa iyayi, koma amene wasandulizika, amene wabadwanso mwatsopano, amene wasinthika, kuti si thupiso tsopano koma ndi mzimu, sikuti akuyenderanso system ya thupi ya dziko lapansi, koma akuyenda mwa mphamvu ya mzimu wa Mulungu. Tanthauza kuti ndithudi kulapa kokha sikungokwanira, pamafunika kuti pachitike chinthu china kuti munthu ameneyo akhale pokwanira kuti akalowa mu ufumu wa kumwamba. Ndi chimene chikufotokozedwa kuti munthuyo ayenera kuti asakhalenso kuthupi, akhale osandulizika, akhale munthu osinthika, onena kuti munthuyu salinso monga amene anali mwakale, ndi munthu wina ndithu ameneyo, chifukwa obadwa muthupi akhala muthupi, obadwa mzimu akhala mzimu. Kotero
thupi ndi mwazi sizingathe kulowa mu ufumu wakumwamba. Thupi ndi mwazi sizingathe kukalowa ku chipulumutso kumene timakufunako. Thupi ndi mwazi sizingathe kuona ufumu wakumwamba. Thupi ndi mwazi sizingalowe mu ufumu wakumwamba. Thupi ndi mwazi sizingakhale mu ufumu wakumwamba. Koma mzimu ndi umene ungakhale mu ufumu wakumwamba. Mzimu wake ndi uwu umene ifeyo timakhala pamene tabadwa mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Agalatiya 5:19 mpaka 21. Ndipo ntchito za thupi zionekera ndizo dama, chodetsa, kukhumba zonyasa, kupembedza mafano, nyanga, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zotetana, magawano, mipatuko, njiru, kuledzera, mchezo ndi zina zotere. Zimene ndikuchenjezani nazo monga ndachita. Kuti iwo akuchita zotere sadzalowa mu ufumu wakumwamba. Akufotokoza bwino Paulo pamene pakunena kuti titatha kuona Yesu Khristu anamuwuza Nikodemo kuti anthu fetu tilipo osiyana m'magulu awiri. Alipo anthu obadwa mwatsopano ndipo alipo anthu osabadwa mwatsopano. Ndipo mu ufumu wakumwamba amene akulowa ndi okhawo amene abadwa mwatsopano. Pamene ifeyo tabadwa kuchoka kwa makolo athu timabadwa kuchoka mu thupi ndipo timakhala ndi thupi. Koma pamene tabadwa mwa Mzimu Woyera, pamene tabadwa mwa mphamvu ya Mzimu Woyera timakhala mzimu. Ndiye kwa Korinto kuja kufotokoza kuti pa zinthu ziwiri zimene zizino ndi mzimu okhayi ndi chichi chabadwa mwatsopano cha mzimuchi chimene chimakalowa mu ufumu wakumwamba. Ndi munthu yekhayi amene wabadwa mwa mzimu amene amakalowa muchani mu ufumu wakumwamba. Ndiye kwa Galatiya kufotokoza kuti munthu amene anakalibe kuthupi, munthu amene anakalibe muthupi, munthu amene sangalowe mu ufumu wakumwamba, sangakaone ufumu wakumwamba, sangapite ku chipulumutso chifukwa thupi lake lili ndi zochitika zake ndi zolowezi zake mmene ilo limakhalira. Ndiye thupi ilo linazolowera mapatuko, thupi ilo linazolowera njiru, thupi ilo linazolowera kuledzera, thupi ilo linazolowera zonyasa zosiyanasiyana. Ndi mmene thupi lilili. Agalatiya 5:22. Koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro ndi zina zambiri. Kutanthauza kuti ndithu munthu amene wabadwa mwatsopano ndi munthu amene asanabadwe mwatsopano ndi anthu awiri osiyana. Kotero Mulungu wakumwamba akufuna okhawo amene abadwa mwatsopano kuti akalowe mu moyo watsopano. Akufuna okhawo amene abadwa mwa madzi ndi mzimu kuti akalowe ku moyo watsopano. Ndiye mutha kuona kuti ndithu ndizoona sinkhani yongopepesa kwa Mulungu kuti ndinachita chigololo, sinkhani yongopepesa kwa Mulungu kuti ndinaba, sinkhani yongopepesa kwa Mulungu kuti ndinapa mundikhululukire ndipo unakati chikhululukirepo choncho ndikumwalira ndiye kuti iweyo zili bwino. Nkhani yake si kuthera pompayi. Munthu uyu akuyenera asinthike, munthu uyu akuyenera asandulukizike, munthu uyu akuyenera ndithu asakhalenso monga mmene analili. Pamene inuyo ndine talapa timakhala kuti tangobwerera kwa Mulungu tikukapepesa pa zimene tinalakwa. Kulapa sikusandulizika, kulapa sikubadwa mwatsopano, kulapa sikusintha. Kulapa ndikungopepesa kuti ndalakwa mwakuti ndaganiza kuti ndiyambe nokuyenda bwino, ndaganizano kuti ndiyambe kuchita bwino. Ndipo tikatero uno timayamba ulendo wa Chikhristu, ulendo oti munthu uyu atani, munthu uyu asinthike. Kotero kulapa sikumapulumutsa munthu, kulapa sikukangamulowetse munthu mu ufumu wakumwamba chifukwa thupi ndi mwazi sizikuloledwa ukalowa kumeneko. Thupi lathu la uchimo silikuyenera ukalowa kumeneko. Tikuyenera tisandulizike, tisinthike. Anamuza motsimikiza Yesu Khristu Nikodemo kuti ndikuuze ichi chilungamo, inde ndikunena ndiwe ndipo sizokayikitsazo undikhulupirire. Nkhani ili chonchi ngati munthu sabadwa mwatsopano munthuyo sangathe kulowa ufumu wakumwamba. Yesu Khristu sakunena kuti ngati munthu salapa, kulapa akunkofunika koma ndi chiyambi chabe, sikuti nkhani yeniyeni nditi ndimeneyoyo. Machitidwe 3:19. Chifukwa chake lapani, bwererani kuti afafanizidwe machimo anu, kotero kuti zidze nyengo zakutsitsimutsa zochokera ku nkhope ya Ambuye. Apa inali nthawi pamene Petro analandira mphamvu ya Mzimu Woyera akulalikira kwa anthu tsopano, ndiye amawuza kuti chifukwa chake pa verse 19, chifukwa chake lapani, bwererani kuti afafanizidwe machimo anu, kotero kuti zidze nyengo zakutsitsimutsa zochokera ku nkhope yache, zochokera ku nkhope ya Ambuye. Kutanthauza kuti chani? Mukaliona vesi limene lili likuyamba ndi mawu amene ifeyo tikugawana lero kuti kuipa kolapa tchimo pamene imfa yatani yafika. Ndiye vesili atalalikidwa anthu amene adaphunzitsidwa, Petro akuwauza kuti inuyo mulape. Chinthu choyambirira, inuyo mulape, mukalapa mubwerere kwa Mulungu.
Amen. Ne mukabwerera kwa Mulungu pali mawu pamene kutsogolo kanena kuti afafanizidwe machimo anu. Mawu onena kutiwo akutanthauza onena kuti chinthu chimene chili m'mbuyo mwa mawu onena kutiwo chikachitika, chinthu chimene chili patsogolocho chitaninso chichitika. Mukhale pansi kuti tikugawireni mphatso. Tanthauza kuti ngati simukhala pansi mphatsozi simudani simulandira. Mupereke ngongole yakale kuti mutengenso ngongole ino. Tanthauza kuti mawu amene ali mbuyo mwakutiwa ngati sachitika, mawu amene ali patsogolo akutiwo, mawu amenewo ndiye kuti sataninso sachitika. Ndiye Petro akunena kuti chifukwa chake lapani, chinthu choyambirira mulape, bwererani kwa Mulungu kuti mutatha kulapa mubwerere kwa Mulungu kuti machimo anu atani afafanizidwe. Tanthauza kuti ngati simubwerera kwa Mulungu, ngati simulapa, mutalapa ngati simubwerera kwa Mulungu, machimo osatani safafanizidwa. Kenako akupitiriza kuti machimo akafafanizidwa kotero kuti zidze nyengo zakutsitsimutsa zochokera kwa Mulungu. So mukhoza kuona kuti ndi ma step ndi ma process amene akuchitika kwa munthu kuti munthuyu afike pa chidzalo china chake, kuti munthuyu afike pa mtengo wina wake, kuti munthu afike pa size yake. Choyambirira munthu alape machimo ake. Akalapa machimo ake abwerere kwa Mulungu munthuyo. Akabwerera kwa Mulungu munthuyo, machimo ake afafanizidwa. Akufafanizidwa machimo ake adikire akhalebe muchiyero choncho mpaka nazidze nyengo zakutsitsimutsa. Nyengo zakutsitsimutsa izi ndi nthawi ino pamene Mulungu munthu atalapa nakhala kuti munthuyu wabwerera kwa Mulungu. Mulungu naonadi kuti kulapa malapa kuja ndikuonadi, kulapa malapa kuja walapadi kuchoka pansi pa mtima, wasinthadi wabwerera kwa ine. Kale amaba pano sakuba, kale amapha pano sakupha, kale amapanga chigololo pano sakupanga. Zonyasa zija wasiyadi wabwerera kwa ine. Akuti no Mulungu amafika ni nyengo zotani, nyengo zotsitsimutsa. Ndeni ma process amene amachitika, koma chiyambinya ma processes zonsewa ndi kulapa. Munthuyo alape, akalapa abwerere, akabwerera machimo ake afafanizidwa, akafafanizidwa akhalebe munjira yomweyo kufikira nazidze nyengo zakutsitsimutsa pamene no Mulungu azakubadwitse mwamphamvu ya Mzimu Woyera. Amen. Kotero ifeyo tikamaganizira kuti ineyo machimo ndidzalapabe ndipo ndikadzangolapa ndiye kuti pamene popo zanga zaira, iyayi imeneyo ndi ganizo lolakwika. Timangoganizira za chiyambi chabe chopita ku chipulumutso. Timangoganizira za chiyambi chabe, step yoyambirira chabe yopita ku chipulumutso, yopitira ku moyo osatha ndiye kutani kulapa. Komano ukalapa umafunika ubwerere. Ukabwereramo machimo ako afafanizidwe ndipo zifike nyengo zakutsitsimutsa zochoka kwa Mulungu. Amen. Kotero ndithu kulapa kokha sikokwanira, kulapa kokha sikufikira, ndi chiyambi chabe. Kotero munthu ngati ukulapa machimo ako pamene imfa yafika, kutanthauza kuti ulibe nthawi yoti ubwererere kwa Mulungu chifukwa iweyo ukhala utamwalira. Palibenso nthawi yoti machimo aja afafanizidwe chifukwa iweyo ukhala utamwalira. Palibenso nthawi yoti nyengo zotsitsimutsa zifike pa moyo wako chifukwa iweyo ukhala utamwalira. Kotero ganizo ili lomaganiza kuti iyayi ndidzalapabe, iyayi ndidzasinthabe, ndilo lakwika chifukwa chimene chikupulumutsa munthu, chimene chikumpezeketsa munthu malo amenewo ndi ma processes amene amachitika, ma processes oti munthu asinthike, ndi machitidwe amene amachitika mmoyo mwa munthu oti munthu atani asinthe. Ndipo chiyambi chakusintha kumene kuku chikuyambira pakulapa. Pamene walapa paja umakhala kuti ukapepesa, Ambuye ndaganizanso bwino, Ambuye ndalingaliranso bwino, Ambuye ndikufuna moyo osatha, muchite nane, muyende nane, mukhale nane. Ndiye Mulungu amati okay ndavomera, ndakumva, bwerani. Nde amakuona kuti kodi alapa zija ndizoona, ndi pamene akufotokoza paja kumene kundiye kutani kubwerera. Kenako akaona kuti ndizoona, atsimikizika walimba mtima, machimo amafafanizidwa, ndi monga mmene akunenera ku buku la Machitidwe. Akatero Mulungu atakuona ndithu kuti ukakamira, zikuoneka kuti uli serious, amabwerano ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, nakubadwitsa mwa mphamvu ya Mzimu Woyera chifukwa choti iweyo watsimikizika mtima. Komano muyerekezo nokuti tsopano awa ndi mastepe amene akuchitika kuti munthu afike pa chidzalo chonena kuti si munthuso amene ali wobadwa muthupi koma ndi wobadwa mzimu. Mukaona kuti ni mastepe angapo amene akuchitika, ndipo mastepe amene wawa akusoweka kuti munthuyo akhale ndi nthawi, akusoweka kuti munthuyo akhale ndi moyo, akhale ndi masiku oti zimene zizi zichitikire pa moyo wake. Tsopano ngati munthu yakubwera kumazayamba zimenezi, ngati munthu yakubwera kuyamba mastepe amene wawa, munthuyo atatsala ndi 5
minutes ya moyo, munthu yadakhala ndi 10 minutes ya moyo, munthu yadakhala ndi tsiku limodzi la moyo. Kodi zimenezi zingatheke mu tsiku limodzi? Zimenezi zingatheke mu 5 minutes? Iya sizoona, ganizo ili silabwinodi. Chifukwa chachiwiri chimene kulapa imfa itafika ndikoyipa ndi ichi: munthu amafunika ayesedwe. Munthu amafunika ayesedwe. Munthu amene walapa machimo ndipo wabwerera kwa Mulungu, ndipo Mulungu wamusintha, amafunika ayesedwe. Pamene talapa machimo paja ndipo tabwerera kwa Mulungu, ndipo Mulungu waona kuti uyuyu ndi munthu wanga, watiyeretsa, nyengo zakutsitsimutsa zafika, ifeyo ndi obadwa mwatsopano, ndife talandira mphamvu ya Mzimu Woyera, sifenso akuthupi, ndife akumzimu. Pamene pajapa munthu uyu sikuti zathera pompayi, munthu uyu amafunika ayesedwe. Mateyu 20 verse 20 mpaka 22. Pomwepo anadza kwa iye amache a ana a Zebedayo ndi ana ache omwe nagwadira ndi kumpempha kanthu. Ndipo iye anati kwa iwo, ufuna chiyani? Iye ananena, lamulirani kuti ana anga awiri amenewa adzakhale wina kudzanja lanu lamanja ndi wina kulamanzere mu ufumu wanu. Koma Yesu anayankha anati, inu simudziwa chimene mupempha. Kodi mukhonza kumwera chikho nditi ndidzamwere ine? Ndikubatizidwa ndi ubatizo umene ine ndibatizidwa nawo? Iwo ananena kwa iye, ife tikhonza. Iyi inali nthawi pamene ophunzira awiri ana a Zebedayo anabwera ndi mayi yawo, ndipo akuti ana amene awiri atabwera ndi mayi yawo anafika nagwadira Yesu nampempha kanthu. Ndiye Yesu Khristu anafunsa, kwenikweni mukufuna chani? Mayi yawo ana amene awiri ananena kuti, chimene ndikufuna ine Yesu, ndikufuna pamene mukubwera mu ufumu wanu, ana anga amuna awiriwa, wina adzakhale kudzanja lanu lamanja, wina adzakhale kudzanja lanu lamanzere. Yesu Khristu atamuona mzimayi ameneyu ndi ana akawiri amene anawuza kuti, inde pempho lanu ndalimva, komano pempho lanu likuonetsa kusazindikira, pempho lanu likuonetsa kusadziwa, simukudziwa chinthu chimene mukudani mukupempha. Kodi mudzatha kumwa chikho chimene ine ndidzamwere? Kodi mudzatha kubatizidwa nawo ubatizo umene ine ndidzabatizidwe nawo? Yesu Khristu akawuza kuti chimene inuyo mukuganizira, mukungoganiza za ufumu umene ukubwerawo. Chimene inuyo mukungoganizira za mtendere umene ukubwerawo. Chimene inuyo mukungoganizira za moyo wosatha. Chimene inuyo mukungoganizira za misewu ya golide. Chimene inuyo mukungoganiza za Yerusalemu watsopano. Komano pali china chake chimene simukuchiganizira, pali china chake chimene simukuchidziwa. Nchonena kuti pakati pa inuyo, pakati pa ifeyo ndi Yerusalemu watsopano pali mayesero pakati pa inuyo ndi Yerusalemu watsopano pali chikho chimene munthuyo ayenera kumwa. Pakati pa ifeyo ndi Yerusalemu watsopano pakati pali ubatizo umene munthu ayenera kubatizidwa nawo. Ndiye Yesu Khristu asanafike zokamba za ku Yerusalemu watsopanozo akuwauza za zinthu zimene zikuyenera kuchitika, ndiko kuyesedwa kwa chikhulupiriro chawo, ndiko kuyesedwa kwa moyo wawo wauzimu. Zisanafike ukoko pali zochitika papa. Ndi akuwafunsa kuti, kodi muzatha kumwera chikho chimene ine ndidzamwera? Muzatha kubatizidwa ubatizo umene ine ndidzabatizidwa nawo? Zimenezi amatanthauza mavuto ndi mikwingwiriro ndi mayesero amene ana amenewa, anyamata amenewa adzakumane nawo asanakafike mu ufumu umene amauwerengerawo, asanakafike ku chipambano chimene amachiwerengeracho. Ndiye anawa anangoyankha kuti inde tidzakhonza. Ndipo Yesu Khristu amene anali mneneri wamkulu anatha kuona ndi kudziwa kuti anawa adzatani, adzapambanadi. Inde anawa adzakwanitsa, azapyola mavuto ndi mikwingwiriro imeneyi. Ndi anawuza kuti inde muzatha kudutsadi, komano zoti wina akakhale kudzanja lamanja, wina kudzanja lamanzere, zimenezo adziwa ndi Atate. Amen. Unanthauza ndithu kuti sinkhani yokangofika kumoyo wosatha, sinkhani yongopulumuka. Usanafike kumeneko uyenera umwere chikho, usanafike kumeneko uyenera ubatizidwe ndi ubatizo wina wake amene ali mavuto ndi mayesero. Munthu asanafike ponena kuti ameneyu ndi nzika yakumwambako, asanafike onena kuti ameneyu wafikadi pa chidzalo poti akuyenera kukhala mu ufumu, munthuyo anayenera kuti ayesedwe. Yakobo 1 verse 12, wodala munthu wakupirira poyese
wayesedwa, pakuti pamene wavomerezeka adzalandira korona wamoyo amene Ambuye analonjezera iwo akumkonda iye. Yakobo akufotokoza kunena kuti odala munthu pa nthawi ino tsopano pamene akumwera chikho chimenechi, pa nthawi iyi tsopano pamene akulandira ubatizo umenewu owawa ndi opwetekawu, apirira ndithu chifukwa pa nthawi imene avomerezedwa monga wopambana, pa nthawi imene avomerezedwa monga ogonjetsa, pa nthawi imene avomerezedwa monga munthu amene wapirira m'mayesero amenewo ndi kukwanitsadi, akuti pamenepo adzalandira korona wamoyo amene Ambuye analonjezera iwo akumkonda iwo. Tanthauza kuti ndithu koronayo tisanamulandire wamoyoyo pali zochitika pakatipa, tisanafike mu Yerusalemu pali zochitika pakatipa, tisanafike chipulumutsocho pali zochitika pakatipa. Nchonera kuti chikhulupiriro cha munthucho, moyo wauzimu wa munthuyo atani ayesedwe. 1 Petro 1:9 ndikulandira chitsiriziro cha chikhulupiriro chanu ndicho chipulumutso cha moyo wanu. Kutanthauza ndithu kuti chikhulupiriro chichite yesedwa, moyo wauzimu uteyesedwa, kulino cholandira kumapeto kwakeko ndiko moyo wosatha. Vesi tawerenga lina lija lufotokoza ndithu kuti ndithu munthu amene atapirira m'mayesero akalandira korona wamoyo. Chikhulupiriro chichite yesedwa ndi kupambana chikalandira kumapeto kwakeko korona wamoyo. Chivumbulutso 2:10 usaope zimene uti udzamve kuwawa, taona mdierekezi adzaponya ena a inu m'nyumba ya ndende kuti mukayesedwe, ndipo mudzakhala nacho chisautso masiku 10. Khala wokhulupirika kufikira imfa, ndipo ndidzakupatsa iwe korona wamoyo. Mavesi amene takuwerengawa akufotokoza ndithu kuti ndithu sinkhani yongolandira korona wamoyo, sinkhani yongolandira Yerusalemu watsopano. Yerusalemuyu akupezeka ndithu akumapezeka kumapeto kwa kupirira, akumapezeka kumapeto kwa zowawa, akumapezeka kumapeto kwa zoyesedwa. Yakobo 1:2 muchiyese chimwemwe chokha abale anga mmene mukugwa m'mayesero a mitundu. Kutanthauza kuti ndithu pamene ifeyo tayamba kuyesedwa, pamene tabwera kwa Mulungu, talapa machimo, tabwerera za nyengo zakutsitsimutsa, tabadwa mwatsopano, tikutsogozedwa ndi kuyenda ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, imafika nthawi ya kuyesedwa. Ndipo akunena kuti tichiyese chimwemwe chokha pamene ifeyo tikuyesedwa. Tichiyese chimwemwe chifukwa chani? Mayesero osokoma, mayesero osizoseketsa, mayesero osizosangatsa, koma tichiyese chimwemwe chifukwa chani? Tichiyese chimwemwe chifukwa pamene tikuyesedwapo zikutanthauza ndithu kuti kumwamba kuli nafe, zikutanthauza ndithu kuti kumwamba kwatiyenereza, zikutanthauza ndithu kuti kumwamba atiwerengera kuti awawa atha kulowa mu ufumuwo, awawa atha kulowa mu ufumuwo, awawa atha kukhala mu ufumuwo, awawa atha kukalowa mu mzinda watsopano. Komano asanapite atenge mayeso, asanapite akuyenera kuti anthuwa ayesedwe. Kotero tinenera kukhala onyadira tsopano pamene tikuyesedwa kuti tayenerezeka ife kuti tikhozano kalowa mu ufumuwo. Koma ngati wakhala mkhristu zaka zambirimbiri, nthawi yambirimbiri osanalowabe m'mayeso, ndiye kuti pena pake sizili bwino, chifukwa sitikukalowa mu mzindawo tisanayesedwe. Tiyese chimwemwe chokha pamene tikutani tikuyesedwa. Ndithu Mulungu wakumwamba anachika choterocho, ndithu Mulungu wakumwamba anayika dongosolo loterolo, adatha kulapa machimo ake munthu, adatha kubwerera kwa iye. Mulungu amulengenso akhale olungama munthuyu, Mulungu amulengenso akhale oyera munthuyu, akhale monga mmene anali Adamu ndi Hava. Ndipo munthuyu zisangothera pompa, ayesedwe ndipo apambane. Akapambana pamene akalandire korona wamoyo, akapambana pamene munthuyu akalandire korona wamoyo. Ndiye mukutha kuona ndithu kuti mavesi tawerengaja zikumveka bwino zonse kuti sikungolandira korona wamoyo, tikuyenera kuti tiyesedwe. Kotero munthu akuyenera kuti atani ayesedwe asanalandire korona wamoyo, ayesedwe asanafike mu mzindawo. Tsopano tiyerekeze, tsopano ukafika nthawi imeneyi yoti mayesero amene afike, koma watsala ndi 5 minutes. Mayesero achitika mu 5 minutes yo, mayesero achitika mu tsiku limodzi. Tanthauza kuti ndithu ukuyenera ukhale nayo nthawi yopanga mayesero amenewa, ukhale nayo nthawi yodutsa mayesero amenewa, ukhale nayo nthawi yoti uyende mayesero amenewa. Achina Petro onse, achina Yohane onse, achina Paulo, achina Yakobo, onsewo anayesedwa ndipo anapambana. Palibe amene
ena ukalowa uko opanda kuyesedwa ndipo mayeserowo akuchitika kwa anthu amoyo ndipo mayeserowo akuchitika kwa anthu amene ali ndi thanzi ali bwinobwino kotero sinkhani yongoti ndalapa machimo ndikalowa ndalapa machimo zili bwino tikuyenera kudutsa mayesero ndipo mayeserowo akufunika nthawi kotero kulapa tchimo kubwererano kwa mulungu pamene imfa yafika pamene nthawi yako yatha si ganizo labwino si ganizo lolondola chifukwa umakhala kuti iweyo ukuyesera kupanga madulira umakhala kuti iweyo ukuyesera kupanga chidule chokafikira uko chifukwa unayenera kuti udutse mayeso komano nthawi yoti ukadutsire mayeso unali bize ndi za dziko lapasi nthawi yoti ukadutsire mayeso unali bize kumutanganidwa ndi zinthu za dziko lapasi moyo umene tili nawo mulungu ali nawo cholinga chambirimbiri ndipo cholingacho chikufunika nthawi imene ifeyo tili nayo kotero ganizo ili lomwe werengera kuti ndidzalapabe ndidzasinthabe ndibwererabe kwa mulungu nditaona kuti imfa ikubwera si ganizo labwino si ganizo lolondola chifukwa munthu ukuyenera kuti uyesedwe ukayesedwa ukapambana upatsidwe kolona wako wa moyo chifukwa chachitatu chimene ganizo ili lili loyipa onena kuti ndidzalapabe pamene imfa yafika ndichi kulapa tchimo ndi pempho kulapa tchimo ndi pempho kulapa tchimo ndi pempho ndipo monga pempho likhonza kuvomerezedwa kapena kukanidwa sikulapa konse kumene mulungu amavomereza ikhoza kukhala mveka ngati nkhani yodabwitsa koma ndizoona tikamala pa machimo timakhala kuti tikukapepesa kwa mulungu pakuti sinachite bwino mundikhululukire ndikufuna nditani ndikufuna ndiyambireso mundikhululukire ndikufuna ndiyambe kuyenda nanunso ndi pempho limene timamupempha mulungu wakumwamba kulapa machimo kumene timapanga si chinthu cha automatic kuti ndalapa wakhululuka zatha iyayi kulapa tchimo ndi pempho akhoza kuvomera mulungu yenda kukhululukira akhoza kukananso kuti sinakukhululukire Yeremiya 7:13 mpaka 14 ndipo tsopano chifukwa munachita ntchito zonsezi ati Yehova ndipo ndinanena kwa inu ndikuuka mmamawa ndikunena koma simunamva ndipo ndinakuyitanani inu koma simunayankha chifukwa chake ndidzachitira nyumba iyi imene itchedwa dzina langa imene mukhulupirirayi ndipo ndidzachitira malo amene ndinakupatsani inu ndi makolo anu monga ndinachitira Silo iyi inali nthawi imene ana a Israeli anachimwira mulungu wakumwamba ndipo anali wadzudzula samamva samavomereza ndipo mulungu akuti ndayesetsa kuyankhula nanu ndayesetsa kukuwuzani mamawa ndi mamawa kumalawira kukuwuzani nthawi zonse kukuwuzani mawu a mulungu koma simunafune kumvera pachifukwa chimenechi ndikulangani pachifukwa chimenechi ndikupatsani chilango Yeremiya 7:16 chifukwa chake iwe amamuza Yeremiya neneri usapempherere anthu awa usawakwezere iwo mfuwu kapena pemphero usanipembedze pakuti ine sindidzakumvera iwe akuti anthu awa atawuza mulungu sinthani kukana atawuza mulungu lapani kukana atawuza mulungu bwererani kukana mulungu zinafika pomukwana mulungu anafika pokwiya nazo nanena kuti ndikulangani ana a Israeli pa chimene mwachitachi ndipo itakwana nthawi yolanga mulungu akunena kuti usavutikenso ndi kuwapempherera anthu awa chiganizo ndachipanga ndipo chiganizozo sindikusintha sindikubwerera kukanakhala kusintha kukanakhala kubwerera bweza adapanga kale anthu awa samafuna ndi kusintha ndi kale ndipo usavutikenso ndi kuwapempherera zimene zozo ine sindimva anthu awa ndiosamva Yeremiya 11:10 mpaka 11 abwerera kuchitanso zoyipa za makolo awo amene anakana kumva mawu anga ndipo atsata milungu ina kuti ayitumikire nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda zaswa pangano langa limene ndinapangana ndi makolo awo chifukwa chache atero Yehova taonani ndidzatengera pa iwo choyipa chimene sangathe kuchipulumuka ndipo adzandifulira ine koma sindidzamvera iwo akunena mulungu kunena kuti nkhalidwe ile lomati mulungu akuyankhula osamva mulungu akuyankhula osasintha silinayambe ndife tokha linayamba ndi ana a Israeli ndipo pamene mulungu akutumiza aneneri pamene mulungu akutumiza atumiki ake kudzatidzudzula kudzatiyankhula mulunguyo amawerengera ndantuma uje wanena zakuti ndantuma uje wanena zakuti ndantuma
mtima uje koma kena kwa Mulungu amadziwa kuti anthu awa ndosamva anthu awa sakufuna ndipo imafika nthawi Mulungu amatopa nazo ndipo ikafika nthawi imeneyo akayamba kulanga Mulungu olochondolele olo utani Mulungu akuti samadani samamva. Yeremiya 14 verse 11 mpaka 12 ndipo Yehova anati kwa ine usapempherere anthu awa zabwino pamene asala kudya sindidzamva kufuula kwawo ndipo pamene apereka nsembe yopsereza ndi nsembe ya ufa sindidzawalandira koma ndidzawatha ndi lupanga ndi chilala. Mulungu akumwamba kunena kuti nditatha kuwadzudzula sakumva safuna kusintha tsopano ndapanga chitsankho choti ndalange ayambano kusintha mafuna bwino kwa ine nanenso sindimva ndilanga monga mmene ndaganizira chifukwa anakhala kusintha bweza atasintha kalekale. Ganizo ili loti ndidzalapabe imfa inayandikira silabwino imonjezeretsa mkwiyo wa Mulungu pa uchimo umene tikuchitabe mu nthawi yakudikira kuti imfa ikadzabwera ndidzalapa. Miyambo 1 verse 22 mpaka 30 kodi mudzakonda zachibwana kufikira liti achibwana inu onyoza ndi kukonda kunyoza opusa ndi kuda nzeru tembenukani pamene ndikudzudzulani taonani nditsanulira mzimu wanga pa inu ndikudziwitsa mawu anga chifukwa ndayitana ndipo munakana ndatambasula dzanja langa ndipo panalibe analabadira koma munapeputsa uphungu wanga wonse ndikukana kudzudzula kwanga inetu ndidzachitira chiphwete tsoka lanu ndidzatonyola pakudza mantha anu pakudza mantha anu ngati mphepo yopasula ndipo fika tsoka lanu ngati mvuluvulu pakudza kwa inu vuto ndi msautso pamenepo adzandiyitana koma sindidzavomera adzandifunafuna osandipeza ayi chifukwa anada nzeru sanafuna kuopa Yehova anakana uphungu wanga nanyoza kudzudzula kwanga konse. Mulungu akunena kuti pamene Mulungu akutidzudzula ife ndikumakana pamene akutilalikira ife ndikumakana pamene Mulungu akutizatibwerere ife ndikumapereka ma excuse osiyanasiyana Mulungu amafika potopa nazo ndipo zimamunyasa ndipo akunena m'miyambo menemu pakunena kuti ndinakuyitanani ndipo munakana ndinakudzudzulani ndipo simunalabadira konse ikadzafika nthawi yoti mudzandifuna ine nanenso ndidzakana ikadzafika nthawi yoti mukufuna ine nanenso ndidzakana pamene imfa idzabwera ngati kamvuluvulu pamene imfa idzabwera ngati chinsautso pamene imfa ibwera molemetsa mufuna kukuta kwa Yehova mufuna kupezeka kwa Yehova inenso ndidzakana chifukwa nanenso ndayesera kwa nthawi yayitali kuti musinthe mubwerere kwa ine koma simunafune kotero kulapa tchimo ndi pempho ndipo pempho likhoza kuvomerezedwa kapena kukanidwa. Simungadziwe kuti kodi mmene ndikuwerengeramu kuti ndidzalapa ndikamadzafa kodi nthawi imeneyoyo Mulungu adzakhala kuti akudikirabe kapena wakwiya wanyasidwa nane adzakhala kuti akudikirabe kapena wakwiya wanyasidwa nane kotero kulapa tchimo ukudikirira kuti imfa itabwera si ganizo labwino ndi ganizo loyipa chifukwa kulapa tchimo ndi pempho akhoza kuvomera Mulungu akhozanso kukana. Chifukwa chachinayi chimene kulapa tchimo imfa itafika ndikoyipa ndi ichi akufa sachitira kanthu Mulungu akufa sachita kanthu Mulungu nthawi imene tingamupindulire Mulungu ndi pamene tili ndi moyo Mulungu amagwiritsa ntchito anthu amoyo osati anthu akufa. Marko 12 verse 27 sali Mulungu wakufa koma wa moyo musochera inu ndithu Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wa anthu amoyo Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wa anthu amoyo amagwira ntchito ndi anthu amoyo amayenda ndi anthu amoyo amakhala ndi anthu amoyo kotero pamene ife tamwalira tilibe business ina iliyonse imene tingachite ndi Mulungu pamene ife tamwalira pamene ife tafa palibenso china chilichonse chimene tingachite ndi Mulungu kotero ifeyo tili aphindu pamene tili moyo kotero ifeyo ndife opindulitsa kwa Mulungu pamene tili moyo pamene ifeyo timwalira ndife anthu opanda ntchito pamene ifeyo timwalira ndiye kuti zonse zathira pompo. Mlaliki 9 verse 5 pakuti amoyo adziwa kuti tidzafa koma akufa sadziwa kanthu bi pamene munthu wafa palibenso chimene ungachite sudziwa kanthu komwe ungokhala kuli chete monga mmene timanenera Masalimo 115 verse 17 akufa salemekeza Yehova kapena aliyense wakutsikira kuli chete ndithu pamene mwafa palibe chimene mungamchitire Mulungu wakumwamba kotero Mulungu wakumwamba akukufunani inuyo kuti mumpindulire pamene muli moyo Mulungu wakumwamba akufunani inuyo mubwere kwa iye muntumikire pamene muli moyo Mulungu wakumwamba afuna inuyo muthandize iyeyo
ntchito yake pamene muli moyo. Pamene mwafa mulibe ntchito ina iliyonse kwa iye. Palibe anadzuka kumanda nadzalalika. Palibe anadzuka kumanda napereka chopereka. Palibe amene anadzuka kumanda nathandiza aumphawi. Palibe amene anadzuka kumanda napanga china chilichonse cha nzeru. Ayi, akufa akafa nkhani yonse yathera pompo. Palibenso chimene amachita chakupindulitsa. Palibenso chimene amachita chiwawa china chilichonse. Kotero tingampindulire Mulungu, ndife yaphindu kwa Mulungu pamene tili moyo. Ndiye muchiganizire chinthu ichi tsopano kuti inuyo mutatha kukhala moyo wanu wa pa dziko lapansi, ineyo nditatha kukhala moyo wanga pa dziko lapansi, zaka 30, zaka 40, zaka 50, zaka 60, zaka 70, kuchita zofuna zanga, kuyenda mayendedwe yanga, kutumikira Satana njerekezi, kutumikira thupi langa, kutumikira anthu apa dziko lapansi. Tsopano yatsala 5 minutes ya moyo wanga, tsopano yatsala tsiku limodzi la moyo wanga, ndiye ndidzikapitano pamaso pa Mulungu kumati Ambuye ndilandireni. Ndidzikapitano pamaso pa Mulungu kumati Ambuye ndilandireni. Ndabwera ine mwana wanu. Mulunguyo chimenecho ndi chinthu chabwino. Is that fair? That is very unfair. Taononga moyo wathu munjira zathu zimene tinakatha kumpindulira nazo Mulungu. Moyo ujano watha wafika kopanda ntchito, tafika nokoti we are becoming useless. That is when now we are coming to God. That is very unfair. Ifeyo ndife opindulitsa kwa Mulungu pamene tili ndi moyo. Kotero ganizo iloma ndidzalapabe, ndidzasinthabe, si ganizo labwino konse. Mulungu akufunani inu ali nanu ntchito. Mulungu akufunani inu ali nanu cholinga. Ndipo zimene zozo zithika pamene mwana pa ndikubwerera ndikuyamba kuyenda ndiyeyo. Ndipo zimene zozo zithika pamene mwana pa ndikubwerera ndikuyamba kuyenda ndiyeyo. Koma mu nthawi yonse iyi imene mukungodikira palibe chaphindu chimene mungachitire Mulungu wakumwamba. Sagwirizana nalo tchimo, sayenda ndi anthu amene sali mmodzi ndi maganizo ndi iye. Kotero maganizo awa oti ndidzalapabe ndithu si maganizo abwino. Taphunzira njira zinayi zimenezi zosonyezadi kuti inde ndithu ndiyosagwira sizoonayi. Chifukwa chinthu choyambirira chipulumutso sikulapa kokha. Chipulumutso kuti munthu akapulumutsidwe sikulapa kokha. Munthuyo akuyenera kuti akhale osinthika. Ndiye kusinthikako ndi chinthu chimene chimachitika, chinthu chimene chimatenga nthawi. Singati switch ya magetsi kuti ungoyatsa kuzimitsa iyayi. Ndi chinthu chimene chimatenga nthawi kuti munthu yafike poti wasinthika. Kotero ngati tikulapa pamene tafika nthawi yoti timwalire, imakhala kuti nthawi yoti tisinthikeyi nthawi imeneyi palibe. Sidongosolo la Mulungu kuti munthu adzikabwera kolapa. Sidongosolo la Mulungu kuti munthu adzifika kwa iye pamene nthawi yake yatha. Chinthu china chachiwiri chimene taphunzira nchonena kuti munthu amafunika kuti ayesedwe. Pamene wasintha, watsimikizika mtima kuti afuna adayinde ndi Mulungu, ndipo Mulungu wamusintha wachita naye, munthu akuyenera kuti ayewe m'mayesero, apambane chikhulupiriro chake chiyime. Ndi mmene onse anapambanira, ndi mmene Mose atumiki a Mulungu anapambanira, ndi mmene amadutsa munthuyo chikhulupiriro chake kuyima kwa Mulungu kwake kumafunika kuyesedwe ndipo kupambane. Ndipo pamene wapambana pamene amalandira kulona wa moyo. Ndipo pamene wapambana pamene amalandira moyo osatha. Osati kungolapa nkulandira moyo osatha. Mawu a Mulungu sakutero. Si dongosolo la Mulungu munthuyo afike, akafika asandulizike, akasandulizika ayesedwe. Chinthu chachitatu chimene taphunzira chonena kuti kulapa ndi pempho limene timampempha Mulungu. Ndinalakwitsa sinachite bwino, mundikhululukire ndabweranso kuti tiyambe kuyenda limodzi. Ndipo pempho monga pempho likhoza kuvomerezedwa kapena kukanidwa. Pamene Mulungu akutidzudzula ife nkumakakamira tchimo, Mulungu amanyasidwa ndipo amakwiya nazo. Simukudziwa kuti mudzakhala mutachimwa kwa mtundu wanji. Simukudziwa kuti mudzakhala mutamukwiyitsa Mulungu cha mtundu wanji. Pamene muzidzafika ponena kuti mufuna kulape, mwina ndikudzakanidwa pemphero. Kotero kulapa tchimo pamene ifo yafika ndi chinthu chosadalirika, si chinthu chabwino, si ganizo labwino konse. Komanso chinthu chachinayi chimene tachiona chonena kuti Mulungu ali nafe ntchito. Adatilenga monga zolengedwa zake ndikutibweretsa pano pa dziko lapansi. Lini ntchito kwa wina aliyense monga munthu payika. Ena mtumikire, ena athandizire ntchito yake. Ndipo pamene ife sitibwera kwa iye, sitimuthandizira mu ntchito yake. Koma pamene tanyamuka nkambopita kwa iye, pamene tikhoza nokuyamba kumtumikira iye ndi kumpindulira iye. Komano ngati tikubwera kwa iye pamene yafika imfa, tili kubwera kwa iye pamene tsopano takukhalano anthu oti tilibe ntchito, tikukhalano anthu oti nthawi yathu yatha. Kotero ndithu kulapa tchimo pamene imfa yafika si ganizo labwino. Ganizo limenelo ndi loyipa, si ganizo labwino. Tibwere kwa Mulungu pamene tili ndi moyo.
tibwere kwa mulungu pamene tili ndi thanzi. Aheberi 3:15 lero ngati mudzamva mawu ake musamumitse mitima yanu monga pakupyetsa mtima mulungu amafuna tili ndi moyo, mulungu amafuna tili ndi thanzi, mulungu amafuna tili ndi nthawi. Tibwere kwa iye atisinthe, atisandulize, atipatse mayesero, tidutse m'mayesero, tipambane m'mayesero, tilandire korona wa moyo. Ndipo mulungu atitume timutumikire iye, timpindulire iye tikanali amoyo. Ganizo ili ngati makhulupirira ndi kumaganiza kuti ndidzalapabe imfa ikadzayandikira, ganizo limenezi silabwino. Simudziwa ndipo sitidziwa kuti amene amakonda zimenezi, amene amaganizira zimenezi, amene anapangako zimenezi, kodi zinayendadi kutsogoloko, kodi zinathekadi kutsogoloko, zimenezo ndiwo ndi mulungu. Koma ineyo ndine tinakali moyo, tinayo nthawi yabwino, tili ndi thanzi. Aheberi 3:15 lero ngati mudzamva mawu ake musaumitse mtima. Tikuyenera tikhale nayo nthawi yobwerera kwa mulungu, ndipo tikhale nayo nthawi yoti tisandulizike, ndipo tikhale nayo nthawi yoti tiyesedwe, tipambane, tilandire korona wa moyo, titumikire mulungu, timpindulire mulungu. Mulungu wakumwamba alemekezeke. Zikomo pokhala pamene pakuti nali mmodzi kugawana mawu a mulungu. Titseke m'maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu mulungu, mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere. Zikomo chifukwa nthawi yopambana yomwe tinali nayo, imene mwatiphunzitsa ndi kutidzudzula kuti ganizo ili ndi lachabe, loti lidzatsala pamene imfa ikufika. Chifukwa ndithu tikuyenera kukhala nayo nthawi. Kulapa kumene timalapa ndikungokhala kuyambirira chabe, ndipo ndikumayambiriro chabe kobwera kwa inu mulungu wathu. Ndi zambiri zimene zikuyenera kuchitika. Tikuyenera tisandulizike, tisinthidwe, tiyesedwe, tipambane, ndipo tikhale ngati golide woyengekayo odutsa mmoto ndi kupambana ndi kunyezimira. Zonsezi zikufunika nthawi, ndipo sizingagwirizane pakubwera kwa inu pamene nthawi ya moyo yatha. Mulungu tithandizeni ndi kutithangata tibwere kwa inu. Inde nthawi zina amakhala mantha Ambuye kuti pamene ndibwerera kwa mulungu zambiri zisokonekera, pamene tibwera kwa inu zinthu zambiri sizikhala bwino. Mulungu tilimbitseni mtima, chifukwa mawu akunena kuti wonse amantha sadzalowa mu ufumu wanu. Tichotsereni mantha amenewa ndipo tibwere kwa inu pamene tamva mawu anu. Mulemekezeke, mukwezeke mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen. Munali ndine Evangelist Lesa Mkonda kuchokera ku ITC Ministries. Ngati mungafune maphunziro athu ena kapena maulaliki athu ena, mukhoza kupita pa masamba athu a intaneti pa www.itcministries.com.